Sini bos. Udah berapa lama di sini nak? Kucing yatim piatu ini nggak ada saudara, nggak ada ibu, nggak ada temen, sendiri dari kemarin. Selalu nemenin saya di saat dia lapar. Kalau nggak lapar ya nggak kayak gini. Sini bos. Kamu namanya siapa? Siapa namanya? What is your name? Boy. Dia mau berteman sama gua guys. Soalnya sering gua kasih makan. Gemesnya. Guys. Tinggalnya di sini. Bangga Ponsel. Gemes banget. Gemes. Ini tak kasih nama Cipreti.